Tapi berlangsung untuk saya kita ambil 4 terbaik nanti otomatis satu bisa cek di rekap. Kamera biar jelas. Itu lagi jelas. Terima kasih atas perhatiannya kepada Koramil Magnus. Bapak Babinsa dari Magnus, Koramil Depok dari Polsek Depok. Sekali lagi terima kasih atas rahmatullah dan semua saja. Kegiatan ini menjadi pembelajaran kita untuk masa-masa berikutnya. Biar semua.
Oke, 1 menit toleransi saya berlakukan dari sekarang. Panggilan tas mulai batu panji 1 nomor gantangan 28 ditunggu rekan. Oke, sekali lagi untuk bayar kepentingan kami harap keluar dari lapangan. Kita sama-sama berdaya di situ. Berapa?
Let's